Neza na neza tuhageze, umuzunguruko uca tuhazunguruke, tuharabe ko bibandanye, ko bigenda na neza, ko basa n'ayahuye. Dukomeze duce ngaho imbere, saza kuba duserukira ngaha. Urabona ko umugambi urimo uratera imbere, urimo urabandanya neza nk'uko bawutanguye. Aha na neza neza aho tugeze ku gasozi, aho indi misozi tuyirabira hasi ko gasa n'akari hejuru. Iyo hariya hasi hari igiti cy'umuguruka, hariya n'ahantu bita mw'isugwe hari imigezi. Rero urabona ko ababandanije barashika hejuru umusozi, mbese baranawuzunguruka, biboneka neza ko ibintu bimeze neza, ko birabandanya neza. Urabona yuko bafatanije. Rero aha turimo turazunguruka wa musozi w'Imagagi, hariya urabisha amaso ni Gacu, ni ku mashure Gacu na Église Katolika y'i Gacu. Rero urabona yuko ibintu ari sawa rwose, bimeze neza cane. Urabona ko bimaze kuba bigira intambwe ishimishije. Aha tukaba turimo turazungurutsa n'umusozi, ko tugeze impera y'uwundi musozi hariya ubu naho n'ahandi bita mu Gitanga. Urabona yuko iterambere ngaha rizoguma ryakozwe, kuko iyi imbere ndabona amapoto y'amatara ya Regideso, ngihe azoba arimwo vyokoroha kurahurirako uzana iyo hakurya. Aho mw'isoko bita mu Kagiga, ko mubona, murabona yuko turi musozi hejuru cane. Urabona ntako batagize kwimba ibarabara bariterereza, urabona n'inkombe ko atari ntoya. Ico tubabwira nuko gusa kandi ibi ari ibikorwa vyakozwe n'abantu, nta mashini irigera ihahonyora, nta n'iki, n'abantu bikoreye ibikorwa vyabo n'amaboko yabo kugira ngo iryo terambere rero nirikorwa n'ibindi bikorwa n'ishaka ndetse n'inguvu za muntu nk'uko abishaka. Urabona ko duzungurutse, tukaba dushitse impera, aho rizoba rihurira kandi n'irindi rimwe aho twagiye ducamwo uko nyene. Urabona rero yuko vyose ubu ibarabara rizunguruka umusozi tukaba turi hejeje, kandi urabona yuko bigeze ku ntambwe inashimishije. Rero tukaba tuvuga tuti komeza mubane natwe, mukomeze kubona ibigezweho vyinshi bitandukanye, aho ubona kandi n'impande yaho bagize ikibanza bashobora kuba bazokubakamwo nk'amazu. Urabibona ngaha impande yacu, aha nyene impande y'ibarabara aho hari ikibanza aha mubibona. Rero murabona yuko ibintu bigeze ku ntambwe ishimishije. Reka ahubwo ce turaba dusimbire kuri famu y'inka ndetse n'ingurube, turabe ubu uko vyifashe. Narya twaheruka ingurube zikiri ubuguru, bikiri bitoya. Rero turabe yuko hariho icahindutse, turabe ko hari iciyongereye ciza kuri ivyo vyororwa. Rero aha kuri wa musozi w'Imagagi uri muri komine Giteranyi ya kera, intara ya Muyinga ya kera, ariyo Butihinda na Buhumuza z'ubu. Rero komeza mubane natwe, komeze mukurikirane ibiganiro vyacu. Ciao ciao, iyi ikaba yari Magagi Burundi.